Las recomendaciones de esta semana tienen como hilo conductor dos puntos que aparecen prácticamente en todas. Una de ellas es un guiño a lo maravilloso, un guiño a aquello que nos lleva hacia la fantasía, y por otro lado la música, que aparece también o bien de refilón o de una manera evidente en todas ellas. Vamos a comenzar con el libro que podríamos leer un lunes. Otra luna enterrada, de la editorial Roca, de Roca Editorial, escrita por Guillermo Estivalles. Guillermo Estivalles es un chico de Bilbao, de una juventud prácticamente ilegal. Nació en 1980 y con esta novela de misterio y al mismo tiempo una novela negra nos adentra en unas realidades muy familiares, por desgracia. Por un lado tenemos la historia reciente de España, y por otro lado tenemos un entorno no tan reciente como es la zona del Mediterráneo a finales del siglo XIX, en que en un momento determinado tres niños unidos por el amor y por el cariño en la infancia, comienzan a crecer y descubren que la vida es mucho más compleja de lo que pensaban. La historia transcurre a finales del siglo XIX, pero su eco coincide en Buñol, donde comienza, y su eco nos lleva mucho más allá hasta la guerra civil. Está escrita con un mimo particular a la hora de escribir y de pasar por encima de lo innombrable. Tiene un ritmo fantástico y, bueno, quienes disfrutéis con novela negra con un giro distinto, vais sin duda a disfrutar de esta novela, Otra luna enterrada. Si nos vamos a un tercio totalmente distinto para la novela del martes, vamos a encontrarnos con El amor bastaba, de Máximo Huerta, publicada por Planeta. De esta novela tenéis una recomendación espidiana con Bodegón, y mantuve además un encuentro con Máximo porque tuve la suerte de ser la presentadora de la novela. Por lo tanto, os la recomiendo con un cariño muy especial. Ha sido un salto hacia adelante en la evolución sobre todo lingüística y poética de Max. Nos habla de un personaje, de un niño de un niño que podría ser como cualquier otro, pero es totalmente distinto a los demás, Helio Ícaro, que en un momento determinado descubre que puede y que sabe volar. Y bueno, es un pequeño escándalo porque ¿qué se hace con un niño que vuela? Se le anima a que continúe, con el riesgo, como le ocurrió al propio Ícaro, de que en un momento determinado se estrelle y se ahogue, o se le da todavía más alas para que vuele alejado de la realidad y del entorno y que se encuentre con lo que se tenga que encontrar. Nada es fácil, ¿no? Y esta historia, en la que lo fantástico, como en la anterior, también se mezcla con la realidad, como si fuera una fábula en la que nos hablan de la familia y nos habla también de lo complicado que es dejar que los hijos crezcan y perdonar también a los padres cuando cometen errores. Bueno, pues en esta novela vais a encontrar viajes imaginarios y viajes reales. Os vais a encontrar con Francia y con la lavanda, y os vais a encontrar con un universo muy particular que Máximo está, bueno, yo le llamo Max, está desarrollando con mucha seriedad y que nos va a dar muchísimas alegrías. Para el ensayo que os recomiendo el miércoles vamos a cambiar ligeramente de tono y nos vamos con uno de los magníficos ensayos dedicados a la música de Fórcola, en este caso de Andrés Amorós. Y nos permite recorrer la historia del cine a través de las bandas sonoras. Bueno, ¿quién no recuerda en un momento determinado una melodía que salió tarareando del cine? ¿Quién no se ha sorprendido ahora al descubrir que algunas de las bandas sonoras o algunas de las melodías que aparecen en un anuncio resulta que pertenecieron a una película
rodada mucho tiempo antes de nuestro nacimiento. Aquí nos encontramos con que se recorre prácticamente toda obra inolvidable que ha aparecido en el cine en países muy distintos y en épocas también muy diferentes. A mí me entusiasma el cine, me gustaría saber más de cine de lo que sea. Hay cinéfilos que han dedicado su vida a ver, a revisitar obras particulares y a investigar sobre cualquiera de ellas. Yo escribo bastante sobre cine, me gustaría escribir más, pero no me considero ni mucho menos una experta. Y este libro lo he disfrutado, no os podéis imaginar cuánto. He estado leyéndolo además a lo largo de varias semanas porque iba película a película, capítulo a capítulo, en algunos casos hablando de directores, en otros hablando de películas, recorriendo nuevamente. Aquí tenéis algunas imágenes y algunas escenas, ¿no? Está muy bien escrito, es muy didáctico y bueno, pues es una delicia. Y además se puede entender muy bien cuál es la capacidad. Bueno, mirad, aquí tenemos ni más ni menos que Moon River, ¿no? La maravillosa Audrey Hepburn. Está Hilda, está... bueno, vais a encontrar prácticamente cualquiera de las obras que os haya entusiasmado y también vais a encontrar a directores que merece la pena recorrer, desde Kubrick hasta Ford, a Wells, a Visconti. Una delicia. De verdad, es un libro de fondo que merece la pena. Si sois profesores de música, por ejemplo, en mi familia hay varios de mis primos, mi hermana se dedican a ello, os resulta de una particular utilidad, ¿no? Porque, bueno, ahorra muchísimo tiempo y mucho trabajo a la hora de localizarlo. Nos encontramos ya en el jueves, nos vamos a la música, pero de una forma totalmente diferente. Sabéis que me encanta recomendar novela juvenil y aunque en este caso no tengo tan claro que sea una novela juvenil, la de Mona Golabeck, ¿vale? Que ella misma es música, Los niños de Wildstone Lane, publicado por Fandom Books, es una novela que tiene como protagonistas adolescentes y a sus padres en un tiempo terrible. ¿Qué tiempo va a ser? Pues ni más ni menos que el momento en el que Hitler entra en Venecia, en Viena. En Venecia, ¿en qué estaré pensando? ¿Y qué supone eso? Para los Cohen en particular y para otros niños que están viviendo hasta entonces vidas normales y vidas en las que ni la violencia ni otra cosa que no fuera el propio disfrute con la música tiene cabida, todo cambia y lo que no saben es que todo va a cambiar para siempre, ¿no? La música va a ser el refugio y va a ser el espacio en el que puedan huir de una realidad cada vez más terrible, cada vez más absorbente y que de una manera o de otra van a tener que afrontar, ¿de acuerdo? Mona Golabeck, Lee Cohen, Los niños de Wildstone Lane. Por cierto, este libro es uno de los que dentro de las pequeñas notitas y recomendaciones que se incluyen, si hacemos caso a lo que nos dicen los editores, que no tienen por qué mentirnos, entusiasmó a Meryl Streep, de manera que también aquí está la conexión con el cine anterior. El viernes pasado se lo dedicamos a una de mis novelas, a La Flor del Norte, de manera que os fastidiáis y recomiendo La Flor del Norte. Yo he venido aquí a hablar de mi libro también. Está publicado en Bucket, es una reedición de una novela que se publicó en el año 2011 y es una novela histórica. Aquí me tenéis a mí en 2011, mirando por encima del hombro. Y es una novela que recorre también a través de la fantasía, porque no solamente la autora aquí, en este caso yo, deposita parte de su mundo, sino que la propia protagonista, Cristina, nos habla a través de distintas versiones de su propia historia de qué imagina, de qué quiere soñar y de qué quiere vivir. La historia de La Flor del Norte es la historia de una princesa nórdica real que en el siglo XIII viajó desde Noruega hasta el Reino de Castilla para casarse. Su historia se resume en apenas unas pinceladas históricas, pero ha dado de sí para varias novelas, entre ellas La Flor del Norte, una de mis novelas históricas. Y no solamente nos habla de esa historia y de ese viaje concreto, sino también de las consecuencias que tiene el alejarnos de nuestra familia, las consecuencias que tiene el vivir de acuerdo con
con lo que los demás esperan. ¿Y qué ocurre cuando, como en el caso de esta protagonista, nos llega un peligro inminente o nos llega la posibilidad de morir? ¿Quiénes hemos sido entonces? ¿Qué podemos contar de nuestra propia existencia? ¿De acuerdo? Y la tenéis en Bookit, también la podéis encontrar en Planeta, que fue quien lo editó, en tapadura, si os interesa. La gran ventaja del bolsillo es que, aparte de ocupar mucho menos espacio, que para mí es relevante, es mucho más barata. Y eso también es relevante, sobre todo en los tiempos que corren, ¿no? De manera que, bueno, la tenéis en librerías y yo qué os voy a decir, es una de mis novelas preferidas. Cada una tiene sus preferencias, ¿no? Y La Flor del Norte es muy especial para mí. El sábado lo vamos a dedicar a la poesía con uno de los grandes, con Leonard Cohen. Tenéis un bodegón en el que rindo homenaje a esta preciosa edición de Salamandra. Es raro que Salamandra, lo digo siempre, no publique algo que no me guste, pero en este caso que se desvía de la novela y nos habla precisamente de las canciones. Es una reedición y a veces una edición totalmente nueva de Leonard Cohen. Se han superado. Es el legado de Cohen. Él mismo decidió que quería que se publicara así y ha sido supervisado por su hijo Adam. Y no solamente tenemos, como veis, el poema, sino que además nos encontramos con pequeños dibujitos y retratos. Yo desconocía esta faceta de Cohen, ¿no? Hay muchísimos retratos de él, tenemos pequeñas notas. La influencia lorquiana que él siempre reconoció es evidente, ¿no? Y bueno, a mí me ha permitido acercarme a un hombre al que he admirado y que me ha acompañado en muchos momentos importantes de mi vida, y a quien no solamente como cantante, sino como escritor admiro mucho. Me da la impresión de que es muy difícil encontrar a alguien en la generación a la que perteneció Leonard Cohen que haya sido al mismo tiempo tan coherente consigo mismo y tan moderno a la hora de evolucionar y a la hora de dejar atrás sus ataduras. Lo sencillo muchas veces es encontrar un estilo y aferrarse a él durante todo el tiempo que haga falta. Los viejos rockeros no mueren porque muchas veces son eternos haciendo lo mismo. A mí los autores que me interesan en cualquiera de las áreas son aquellos que son capaces de recorrer etapas distintas. Y en el caso de Cohen tenemos muchas. Tenemos los 60, que fueron muy interesantes, pero tenemos luego los 80 y tenemos los 2000 y tenemos el regreso arruinado y sin ningún tipo de rencor para continuar con los éxitos antiguos y con los éxitos de siempre. Las referencias además que hace tanto a la música como a los mitos como a la Biblia, ¿no? Él era judío, como sabéis, y en esa tradición enclava gran parte de sus historias y de sus referencias. Es fascinante, nos habla de una cultura general enorme y bueno, y en el caso de España tiene el vínculo del Premio Príncipe de Asturias y por otro lado su devoción por la literatura española, en particular por la poesía de Lorca, de la que le ha hablado en muchas ocasiones. Y por último, vamos aquí amontonando los distintos libros, os voy a recomendar Cassandra y el lobo, de Margarita Carapanou. Este es un libro que es una absoluta delicia. Voy a publicar en un momento el bodegón que le hará homenaje y que nos va entremezclando a través de distintas pequeñas historietas la fantasía y la realidad de cuentos que aparentemente son de hadas, pero que en un momento determinado descubrimos que no son en absoluto de la tradición de los cuentos que hemos conocido. La autora, Margarita Carapanou, a ver si ahora lo pronuncio bien, es una autora griega contemporánea, muy interesante. Este libro tiene ya unos cuantos años, pero ha sido editado ahora por la editorial Ardicia, y la verdad es que tanto para niños como para adolescentes, para niños acompañados. Mirad quién ha venido aquí a visitarme. Ay, pobrecita, es que claro, la selección de los propios libros es una cosa, ¿verdad? Nos permite el continuar con una línea que ha ido desde la primera novela hasta la última, con la fantasía, con las historias
que se encuentran en el filo entre la realidad, y nos permite además ahondar en un tipo de literatura que muchas veces con nuestro eje o bien anglosajón, o bien francófono, o bien directamente español hispanoamericano nos perdemos, ¿no? De manera que Cassandra y el lobo, Margarita Carapanou, Ardicia. Volvamos a recordar, hacia atrás teníamos a Leonard Cohen con la compilación de poemas y canciones que es La llama, La flor del norte, en este caso mía. Los niños de Willesden Lane. Tócala otra vez, Sam, de Fórcola. Con el amor bastaba, de Máximo Huerta. Y volvemos a Guillermo Estivalles, Otra luna enterrada, de Roca. Muchísimas gracias por vuestra atención, y la semana que viene volveremos con 7, 6, 5, 8 libros que nos permitan soñar y que nos permitan escaparnos de nuestra propia realidad.